Morinto Bajong Kiri Pathu Aklam along Karbi Sengkan Kimi ketalondun. Prekjam ahavar along sitame Karbi Sengkan Kimi aliralon pen ketalon asonsi Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Morinto Langtuk apam Bajong Kiri Pathu Aklam along sitame KSA Hamren Regional Committee, KSA Chinthong Branch lapen Morinto Ove Chingri Asong atum ahin pen chepatirpi ponsi ingdeng phli Karbi Sengkan Kimi ketalondun. Lasonsi jaimek along adap porphai nerkep ra achitim along KSA alama kepangjar lapen osomar atum aphan kepathu ason ason sitame biponsi rat ameipi pusitame padopon. Bangso rat ameipi along alohi sarpo aman peng pen Morinto Bey arong asarthe Sarmen Bey lapen KSA Hamren Regional Committee along bidisar Proben Timung lapen penang an KSA along klemrapet kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen sai amo pangchengpon pusi pherangke pen birta nangpale. Kecheng aphrangsi pherangke abitung atum aphan Karbi Lo Charli Asong Chinthong aropi lapen ke dak Morinto Ove Chingri riso ejang atum pen pini Karbi Sengkan Kimi akardom nangpajirlo, kardom. To 1962 pen Karbi Sengkan Kimi nangtalonbom vangbomsi penang an ke 2024 nangplengtanglo. Lason thakthaksi Karbi Lo Charli Asong ahin pen mate Karbi Lo Charli Asong Chinthong aropi ahin pen tame Karbi Sengkan Kimi kechengsi Thangthang niphai isi arni abangke Karbi Sengkan Kimi talon ponbom vangbomsi pining an abangke ingdeng phli Karbi Sengkan Kimi katalon dak Langtuk apam mate Bajong Kiri Pathu Aklam along talonpon. Lason thakthaksi chethan ame Karbi Lo Charli Asong Chinthong aropi ahin pen kechengsi Karbi Sengkan Kimi kebipon lake Badong Senar Langhonjar alongsi pathupon. Lason thakthaksi ingdeng hini abangke Karbi Sengkan Kimi kebipon Umlapher Chingnan Anglong Pathu Aklam alongsi padoponlo. Ingdeng kethom kepleng lake Morap Sordar Kiri Sordar Pathu Aklam alongsi padoponlo. Ingdeng phli kepleng pining abangke 2024 aningkan abangke dak Langtuk apam mate Bajong Kiri Pathu Aklam alongsi padoponlo. Lasi padap porphai throksi pen nelitum sai angdeng dengponlo. Kechengsi asai angdeng lake Karbi Lo Charli Asong mate song alama ingthurponlo. Puthot sai angdeng throksi ra achitim apor kachikimo angdeng asai dengponlo. Lason thakthaksi kachikimo asai dengpondet aphi abang nelitum lang keso kejun haihui pen pathik padoponsi non puthot penang an pathu parang ru pen chenglok penang an kejoi ason amung kachepate padoponlo. Lasi lason thakthaksi solangdo Karbi kur phorat kedo-an aphan tame pini Karbi Sengkan Kimi mesen me-et pen aningkanvang setame ilitum Karbi kur pho arat setame ketalonpon, katalipon longverji mate katalonpon thekverji aphansi neli Karbi kedo-an dhorom amen chipupepin pen, song amen chipupepin pen kadokave Karbi kur pho arat setame aningkanvang setame arong aje chetupet pen ilitum mesen me-et pen aningkanvang setame Karbi Sengkan Kimi ketalonponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningriponlo lapen klardak pen Karbi kur pho arat aphan setame pachiniponlo je Thangthang niphai isi abangke asitin asai, sai suri le do setame che-o pen Karbi Sengkan Kimi aningkanvang setame katalon kataliponverji aphansi pachiniponlo. Aphrangsi media korte atum aphan apor ateng pen nangchetong thek aphan alanglitum aphan kerup pilo. Lapen nelitum KSA Hamren Committee neli secretary, nelitum KSA Hamren Committee team pen nelitum Karbi Anglong arat atum aphan aphrangsi Karbi ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Lalo lasi kopi apotsi ilitum pini ason amei Karbi ningkan kimi kapati nangkok abangke ilitum kachini kenangsot. Ilitum 1992 aningkan pen KSA Inglongpho, nelitum KSA Central Committee along sar akehai Horen Sing Tokbi, lapen General Secretary Central Committee along Bhupen Ronghang, alanglitum Central Committee along alanglitum patir pipon pen Karbi atum ta isi khei kangthim pu pen chingvai chingsai ponsi alanglitum Diphu town along alanglitum chingvai ponsi first Karbi ningkan kimi alanglitum paman ponlo 1992 aningkan alanglitum paman ponlo. Laso ateng pensi nangman bom vangbom, nangman vangbom pining 2024 aningkan anta alanglitum Karbi ningkan kimi halaso arni kethik pon kali si ilitum pini arni ta patir pi pon longlo. Lapen aphrangsi kero kangtung abangke Chinthong along KSA aropi atum aphan alanglitum aphan choro-vek nangji. Chinthong ahavar along ason non dak Morinto ahavar along ason non alanglitum non ove kimi atum aphan, bong mumar atum aphan, pen chenglok sarpi sarpo atum aphan alanglitum lason Karbi ningkan kimi katalon thek pon lapen lason kapachetong thek pon alanglitum aphan kero pi nang. Lasi lalo ne kaningje kangtung abangke lalo, ilitum Karbi akhei atum ta khei kangthir pina, lasi non ove kimi atum aphan, Lower Karbi Anglong arat atum aphan, itum Karbi ningkan kimi kopi apotsi bi pon nangkok ma, halabang itum kechini kenangsot. Lasi lalo, la-an sose si ilitum Karbi akhei atum non ephrang kevangji alang ta la-an sose si itum Karbi ningkan kimi abangke katalon arong tin, katalon repji aphan si neli laso media ahin pen choningri ponlo.